อันนี้เพลงโปรดใครเนี่ยใครเป็นคนเลือกผมมาเมื่อไหร่ก็ได้ฟังอย่างนี้ตลอดเลยไม่พอแบบเพลงจีนด้วยตอนนี้สิวะบอกว่าจะเปิดอย่าสกิปขอร้องไม่ฟังวะผู้ฟังนะอ๋อเพลงของทัศใช่ป่ะเนี่ยอ๋อมาเมื่อไหร่ก็ได้ยินเสียงนี้มาเลยมันเหมือนแบบมันเหมือนเพลงประกอบการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรสักอย่างเลยครับฮะเหมือนตอนดูไตเติ้ลของการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะแล้วมันก็จะขึ้นเพลงอย่างเงี้ยครับเท่ไหมครับเท่ไหมเฮ้ยนี่ดาราคนโปรดผมเลยเนี่ยพี่ชาญใช่ผมดูตอนเด็กๆสุดยอดมากพ่อมึงตายภาษาคาราโอเกะยากภาษาจีนเลยจางง่ายฮะน่าจะเหมือนแจ็คกี้เลยสัตว์โอ้ไม่ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าจะระบบเรียบร้อยแล้วคะแนน อะไรนะครับ ทำเรียบร้อยเนาะ ครับ อ่านออกไหม คุณ ข้อมือสวยมาก สวยมากใช้ได้ครับไม่เป็นไรครับ เหมือนคุณหมอเลยครับ คุณหมอจะลายมือแนวประมาณนี้ อะไรนะ คุณหมอด็อกเตอร์ครับ Test 1, 2, 3 okay Test 1, 2, 3 okay 605 okay Okay, good morning, everyone. Welcome you to EN33256. That's independent study. This is the section for M605, right? ไม่มีสอนอาจารย์วันนี้ ฮะ อาจารย์มันไม่มีอะไรอีกเลย ผมต้องขึ้นเนื้อหาฟิสิกส์อะเดี๋ยวมันสอนไม่ทัน ขึ้นไปฟังเพลงไป ประมาณนั้นก็จะงงงวยกันครับ Okay, let me check whether you appear in the class or not. But anyway, it seems that someone is all leave right. First person is north, right? North is in this room, right? M605 and Palm in 604. Okay, and who else? Not unknown, right? นะครับผมเอาใบเกรดนั้น29มัน Gan Ek as well. Patadon 605, right? Okay. Okay, คณาวุฒิครับ Oh no, should be blue. ชยากรครับชยากรอ้าวทำไมไม่มีใบอะไรเลยโอ้ผมทำงานยากเลยนี่กันเอกมีปัทดลกันเอกณัฐนนท์นะครับ ที่เขาแจ้งว่าห้องม.6 ไม่มีนะในไลน์กลุ่มนี้ครับก็ไม่มีใครแจ้งสมาร์ทส่งมาโอ้เพียบผมจะได้ทำก่อนไม่มีใครส่งมาให้มีอันไหนเนี่ยม.6 มีจิโน่มีชยากรเนี่ยนะชยากรมาถามคนโอเคชยากร South East Bangkok right excursion right นักศึกษาป.โทจะออกจริงๆบริหารการศึกษาโอเคทันวินครับทันวินอยู่ไหนอ่ะโอเคณัฐวัฒน์ธนากรตกลงคุณมีที่เรียนแล้วหรือยังอ๋อมีในไทยแล้วนะครับโอเค
ทัดครับทัดไปไหนครับทัดเนี่ยทัดไปเรียนที่ไหนครับไปฮ่องกงแน่นอนไม่ได้แบบก้าวสื่อออกไปอ๋อโอเคเผื่อ 98% คือ 2% คุณเผื่อไม่เอาเองอย่างเงี้ยฮะมันต้องเกรดอ๋อตอนจบเนี่ยต้อง 3.9 โอ้ไม่ก็ไอ้นี่ปะมหาลัยแบบหลักอ๋อคุณเป็นท็อป 50 เลยของโรงเรียนปะใช้อันนี้ใช่ปะที่เป็น MOU อะไรอย่างเงี้ยปะมหาลัยคืออ๋อ Chinese University Hong Kong ฮะ47 ของโลกโอ้สุดยอดมากฮ่องกงน่าอยู่นะคนไทยไปเที่ยวเยอะนะครับอากาศดีด้วยใช่ปะแจ๋วเลยชิดน้ำเลยผมเห็นดีทุกอย่างแจ๋วเลยครับโอเคศิลภพครับโอเคอันนี้วัดตะกี้เห็นหน้าอยู่นะครับโรดละวีนะครับจะอยู่แถวๆนี้จะเดินไปมาไปมอบตัว ISD ครับนั่นแหละฮะไปมอบตัว ISD วิวัฒน์จุฬาเอ้าแล้วทำไมไม่เห็นแจ้งอะไรผมเขาไม่ได้แจ้งไปถ่ายรูปบอกเขาถ่ายรูปมีใบลาจากดร.เฟิร์สบอกเขาถ่ายรูปมาด้วยคะแนนไม่ได้1นะถ้าไม่มีถ่ายรูปมาIST สหรัฐเห็นหน้าอยู่นะครับ ISE sorry ได้ยินไม่ชัดสมัยผมมันไม่มีนะครับผมก็มีวิศวะธรรมดาอันนี้เป็น ISE แทนขอโทษสมัครนั่งอยู่นี่นะครับขอบคุณมากครับที่ส่งเอกสารให้นะครับจีโนลานะไปที่ excursion ก็แดนฟ้าเป่าคุยอยู่ชยากรเดนิสก็ไปอันนี้นะครับไปที่ดูงานนะครับแล้วก็บุญยวีนะครับจะอยู่ทางนู้นบุญยวีนอนอยู่หรือเปล่าบุญยวีฮะบุญยวีมักจะนอนไม่มานี่ขาใครอยู่เนี่ยอันนี้ขาใครครับธนาธรครับไม่เห็นหน้าเลยขาคนจีนครับอ๋อธนาธรจำได้แล้วโอเคคนที่เซลฟี่รอดอนี่เองโอเคครับเข้าใจละเซลฟี่ตอนอยู่ที่เขาชนไก่นะนี่จะฝึกหนักนะหลับยาวมาถึงวันนี้เลยนะปุญญวีเอาไงแน่เป็นแอปเซนต์นะไม่มีใบลาอะไรเหตุผลใดเลยภูมินันท์ไม่เห็นหน้าวันนี้เลยภูมินันท์ยังไม่มาปกติจะต้องเล่นกีตาร์อะไรแถวนี้นะภูมินันท์กันเอกลาเห็นอยู่นะครับกันเอกอยู่ในไลน์กลุ่มนี้กันเอกซิกนะรู้สึกแล้วก็ปิดไปไหนแล้วเอาอยู่นี่เห็นชัดๆอยู่นะวันนี้เลยนั่งกันหลวมๆนะครับณัฐนนท์ลานะดารันพบเกี่ยวอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเขาส่งมาแล้วนะใน605ไหมนี่ครับณัฐนนท์ไปศิลปะหัตถกรรม School Activityทักฤษไม่เห็นหน้าเลยทักฤษโอเค
absent ปาทำไม่เห็นหน้าเช่นเดียวกัน ไปไหนครับปาทำก็ absent ไปนะครับเอ้าตายไม่บอกผมเขาเรียกว่าอะไรนะ BBE BB Tech มันคือเกี่ยวกับศึกษาอะไรครับเนี่ย BB Biotechnology ครับผม อ๋อ Biotechnology BB Tech ที่ไหนมหาวิทยาลัยอ๋อจุฬาหมดเลยโอเคกริดจีครับยูนู่นกริดจีโอเคครับธนาธรนอนอยู่นะครับนาริศอยู่นี่นะครับกสิเดชชัดเจนนะครับโอเคมีปัญหาว่าจะหายตัวไปนะปัทดลโอเคอ้าวแล้วคุณเห็นในใบนี้ว่าคุณจะป่วยแล้วยังไงเนี่ยเนี่ยเขาเขียนมาเนี่ย22 23อ๋อแล้วส่งมาทำไมครับเนี่ยตามสบายครับเนี่ย เขาส่งมาวันนี้ผมก็นึกว่าคุณลาวันนี้ห้อยเถอแปลว่า today เนี่ยห้อยเถอ today ไม่เกี่ยวนะคุณไม่ได้ลานะวันนี้นะครับภูเมศตัวใหญ่โอเคภูเมศมีปัญหาไหมไปเวลาไปรอดอจับวิ่งจับอะไรอย่างเงี้ยคุณโอเคนะน้ำหนักอย่างเดียววิบูลไปไหนแล้ววิบูลตะกี้เห็นตัวออกไปแล้วกุ้มปวดหัวอะจำเลิกอ๋อจำไปเลยจำเลินนะโอเคสุดยอดมากสมก็เป็นอีพันจริงจำเลินคุณไปพูดอย่างนี้กับพวกอเมริกันนี่งงตึงเลยนะครับโอเคไหมจำเลิน605แล้วโอเคเกิดอะไรขึ้นอีกเบสคืออะไรเห็นให้ต้องได้เห็นหน้าตัวเองอันนี้มันถ่ายอะไรใครมา Okay, let's continue our lecture about nuclear physics, right? Because we need to go forward as much as possible. Otherwise, it's not going to be quite good. We live at the beta decay, and we are talking about the electron neutrino, right? There is missing released energy. Okay. Here is the process that one of the down quark changes itself to up quark, and during this changing process, during this transition process, there is the emission. There is an emission of W minus boson, and we're gonna get electron and electron antineutrino, right? Where is my Chinese song? Where is my Chinese song? Okay, yeah, that's the transition process of neutron to be proton. This could happen in beta decay. Okay,
which is this one. Okay, neutron to proton, that's beta minus decay. Okay, it's gonna emit the electron, which is the beta particle, to us. And in the opposite way, on the other hand, we have also beta plus decay. It means protons changes itself to become the neutron, and to the neutron, and we get positron, right, which is the anti-particle to the electron. We get electron, neutrino as well. Once we compute the defect mass, right, or the mass excess, in the opposite way, we say it's mass excess. It's delta M, right? Delta M is, okay, you start with the mass of the neutron and the mass of the out of the product. Okay, well, because we don't know the mass of electron, neutrino, or mass of electron antineutrino, we're going to leave it as the unknown variable. And during this process, we compute the mass of everything, every particle, in the units of mega electron volt per c square. Okay, and mass of neutron is around 939. Oh, one thing I need to mention. The school policy states that the final exam will not allow you to use the calculator, right? So in this sense, it would be difficult to create the final exam นะครับจากเขาเรียกว่าอะไรจากนโยบายของโรงเรียนนะครับเขาไม่ให้ออกข้อสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะครับดังนั้นก็เนี่ยแล้วเลขอย่างเงี้ยมันจะคิดมือสะดวกไหมเนี่ยอย่างเงี้ยก็แล้วบทเนี้ยมันเลขมันเป็นอย่างเงี้ยยุบยิบยุบยิบยุบยิบอย่างเงี้ยลึกๆเลยนะครับโดยเฉพาะพวกเขาเรียกว่า mass excess หรือว่า defect mass อย่างเงี้ยโอเคปะก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงข้อสอบเขาบอกกระทรวงศึกษาธิการเขาติ่งมานะครับว่าไม่อยากให้คุณใช้เครื่องคิดเลขผมก็ไม่รู้พอแล้วแต่เนื้อหาบทเนี้ยแต่เนื้อหาบทเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะคิดมือดูคุณดูเลขมันเยอะแยะเลยนะครับกระทรวงศึกษาธิการคงมาดูหลักสูตรเราครับแล้วก็พบว่ากระทรวงของคุณมปลายมันสังกัดอะไรกระทรวงศึกษาธิการว่านั่นแหละเขามาดูแล้วเขาก็มองว่าการให้คุณใช้เครื่องคิดเลขอาจจะไม่ดีมั้งหรือว่าอาจจะทำให้คุณได้เปรียบจากที่อื่นมั้งเขาก็เลยไม่ให้ใช้แต่คุณดูเลขแล้วมันก็ไม่เหมาะสมเลยที่จะให้คิดมือนะครับเพราะว่าทศนิยมมันลึกแล้วยิ่งพวก atomic mass unit ของธาตุไอโซโทปต่างๆเนี่ยมันยิ่งลึกนะครับโอเค anyway I also need to mention some regulation to you as wellเบสนี่คือใครเนี่ยเบสมันไม่เห็นหน้านะคนถ่ายมาใช้ไม่ได้นะอย่างนี้นะครับต้องให้เห็นหน้าตัวเองแล้วก็ต้องให้เห็นหน้าตัวเองแล้วก็สถานที่ว่าทำกิจกรรมอะไรอยู่นะที่มีคุณมีความจำเป็นนะครับบอกเขาด้วยนะครับnext one I need to mention to you about the rule here okay please don't play soccer or any sport take any sport during the class okay this could cause some troubles to the smart board or the projector and please don't play please quit the soccer game before 10 minutes before the evening the afternoon class and please don't do any other activities for example playing the soccer or football during the class or even go to have lunch going to have lunch or something like that okay อย่าไปหลักๆก็คืออย่าไปเล่นฟุตบอลครับ
อยู่นี่คุณเล่นฟุตบอลกันเหรออยู่ในห้องเรียน แล้วทำไมเขาประกาศมามออื่นเล่นฟุตบอลในห้องเหรอแล้วจอโปรเจคเตอร์พังเหรอหรือว่ามออื่นใช่ป่ะเราไม่เคยทำมีใครเตะบอลไปโดนโปรเจคเตอร์ตกลงมาบ้างมีป่ะไม่มีเลยหรือว่าต่อมันก็ต้องห้องนู้นเนาะห้องนู้นเล่นฟุตบอลเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวผมแจ้งห้องนู้นให้เลิกเล่นก่อน10 นาทีโอ้รุ่นพี่คุณเรียนอยู่เงี้ยขอออกไปเตะฟุตบอลก็มีนะเก่งป่ะรุ่นพี่คุณปีแล้ว ก็ไม่ให้ทำอย่างอื่นเล่นบอลในระหว่างคาบเรียนหรือว่าไปกินข้าวมีใครไหมไปกินข้าวคุณไม่ต้องไปกินข้าวนะคุณไปซื้อข้าวแล้วก็ถือจานมานั่งกินในห้องเลยก็ได้นะใช่ไหมให้มันง่ายๆเลยเขาบอกไม่ให้ไปกินข้าวไงคุณก็ยกจานมานั่งกินอยู่ในห้องเลยก็ไม่ผิดกฎเขาไงเอาแบบเราสบายๆคุณหิวข้าวเดี๋ยวคุณเรียนไม่รู้เรื่องคุณก็ไปยกมาเลยโอเคปะง่ายๆครับโอเคถ้าแม่ค้าเขาให้เอาเข้ามานะเฮ้ยนี่มีถ่ายรูปยืนยันนะอย่างงี้ไม่ตัดคะแนนแน่นอนครับณถนนนะครับโอเคOkay, the mass of the proton, which is slightly less than neutron, right? Because they dedicate some amount of mass to the charge. So it's only 938.27, and the mass of electron, which is very little compared to when it's compared to the mass of the proton or the neutron, around 2,000 times lighter, and the mass of the anti-neutrino, which is unknown to us. Okay, finally, once you compute the, oh my God, this is not plus, this is negative side. Okay, it's not plus, no. It's minus. Okay, minus side. And it should be less than this actually, because we need to include the mass of the electron antineutrino. But once we don't know, we're gonna say we're gonna leave it like that, okay, and consider it as an approximation. And the unknown mass of electron antineutrino actually lies in this range, which is less than 1 electron volt. So it's 10 to negative 4 or from 10 to negative 4 to 10 to negative 3 electron volt per c square, which is very little comparing to the mass exists in this scale, which is mega electron volt is million. This is less than 1. Okay, this would lead, this would bring us to the released energy, delta m c square. Delta m c square. And because this is the mass with respect to this is the energy per c square, so c square would cancel each other, and we're gonna end up with the released energy of only 0.789. It seems to be minor, okay, but it's actually considerable importance. Considerably important because this is in mega electron volt, so it's around 789,000 electron volts, so it's quite large as well. The next one is electron neutrino emerges from the beta plus process. Okay,
here you would have everything in the opposite way, and that's those are antiparticles of the electron, which is positron, and the antiparticle to the electron neutrino, antineutrino. That's electron antineutrino. We start with nitrogen 12. Okay, this is one of the isotopes to nitrogen, and we're gonna end up with carbon 12. Okay, you can see that one proton turns to be a neutron. Okay, and it's gonna release a positive charge, and that positive charge is it's positron. Okay, it's positron here. Electron neutrino has the following properties. It has zero charge. Okay, it's neutral. The reason why we have very little information about neutrino because it has zero charge. Okay, we cannot detect it easily because there is no charge. If it has a charge, the physicists would use the magnetic field to measure the curvature of the movement of a charge in the magnetic field, so they can measure the radius. They can convert the radius to the mass from R equal to mv divided by qv. That's the first reason. The second reason is that the mass is much smaller than that of the electron, but probably not zero. Okay, until now, we don't know the exact value of the mass for the electron antineutrino or neutrino. But anyway, recent experiments suggest that the neutrino definitely has mass, but the value is uncertain, perhaps less than 1 electron volt per c square. But as you can see here, it lies in between 10 to negative 4 or 10 to negative 3 eV per c square. Okay. The spin number of electron antineutrino or neutrino is 1/2, right? Which is the same thing for the general particles in boson group. Very weak interaction with matter because it doesn't have charge. The mass is small. It doesn't. It's not engaged to many processes with the other particles. So it's very hard for us to detect the neutrino, making it difficult to detect. The positive beta decay can occur in an isolated proton according to this one. This is the basic process, okay, for the beta plus decay. You start with the proton, okay, with one proton, and you have the neutron as the result, the outcome. And one of the product is the positron, and we get electron neutrino. It requires energy due to the mass of the neutron, which is greater than the mass of the proton. So it's impossible to have something have more energy than the starting process. The mass of the neutron is greater than the mass of the proton. So you need to put the energy to proton, okay, so that the energy on the left-hand side is greater than the amount of the energy on the right-hand side. First thing first, the mass of the neutron is greater than P, okay, than the proton. Okay, the positive beta decay can take place inside the nucleus. When the nucleus, the daughter nucleus has greater binding energy and therefore lower total energy than the mother nucleus. So if you start with the nuclei or the nucleus that has more energy than the outcome, that process would take place. Okay, now let's talk about, because we have already seen the alpha decay. So let's talk about the possible decay process in nature.
there are 4 series. The first one is uranium series. The second one is also uranium series, but in order to differentiate it from the more stable isotope of uranium, which is uranium-238, we have uranium-235. This is more active than uranium, so it's going to be called actinium. Okay, it's the same element. Okay, both are due to the same uranium elements, but with different number of neutrons. Okay, so it has different isotope name. The third one start with a different element from the uranium, and that's called thorium. So the name well suggested, as you can see here, it's called thorium process, okay, thorium series. The fourth one is neptunium, okay, neptunium. It starts with the neptunium element. And let's talk about the half-life. Half-life of these 4 processes take quite long time. Okay, some of them is on the order of 1,000 year. Oh no, 1,000 million year. At least 1 million years. So it's much longer than the typical lifetime of human age. Okay, human cycle. And a stable product would be something about lead. Okay, you know that the nucleus that is stable or at last is the bismuth, right, which is 83. But this one end up with lead with different isotope value, so 206, 207, 208, and 209. Okay, I thought that, I guess that they used the ending product as the sequence, okay, to order these 4 series, okay, to keep the order of these 4 series. Okay, you end up with read with the number of proton as 82, which is already the stable nucleus to rust, right? To rust. Okay, the half-life is quite long, okay, million years. Okay, let's talk about the thorium series. Okay, when you go left, okay, go down and left, it means that's the lower left. It's called alpha decay. Okay, you reduce the number of how do we call it? It's the number of proton and neutrons by 4. Okay, it's the number of, I forget the name for that. My God. It's called nucleon. Sorry. Okay, it's called nucleon. Okay, we have 4 nucleons less than the starting point. Okay, and we released 2 protons, right, to become the alpha particle. So thorium is reduced to radium. Okay, we lose 4 nucleons and 2 protons, and once you go right, you have the same number of nucleon, but the proton is transformed into neutron. Right? Oh no.
Yeah, and then you release the positron. This one is called actinium, and later you get thorium. Okay, and you release one more proton. Okay, you have less proton, and then you go lower left again. Okay, and that's correspond to radium. Okay, radium 224. Okay. And you go, if you go more, it's gonna correspond to radon. I think the time is over. I need to take all of these equipments to the next class. หมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวผมเตรียมไปห้องอื่นนะครับ เตรียมไปห้องนู้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อีกท่านเขาจะมารอนะครับ สอบห้องไหนวะไอเอลมันไม่ใช่แบบที่ควรจะมาสอบอะสวัสดีครับ ป่าไม่เกมไม่แพ้เลยไทยว่าถ้าเกมเปล่าใครไม่ตายไม่ได้เท่าไหร่ที่ทัดที่ทัด เท่าไหร่แล้วทำไมทวิชมันใส่ของแบบไอ้ของไม่แล้วของพวกนี้มันใส่ของได้ไหมเป็นสกิลหนึ่ง
Test 1 2 3 โอเคโอ้ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ห้องนี้จะอินเตอร์หน่อยนะครับ ฟังเพลงภาษาอังกฤษนะ ห้องโน้นฟังเพลงประกอบการ์ตูนญี่ปุ่นครับตามสบายครับอริยวุฒิใช่ป่ะ Okay. Good morning, everyone. Welcome you to EN33256. That's Independent Study 6. Okay. We're gonna check whether you appear in the class or not. If anyone needs to go to the toilet or one of your classmates needs to go to the interview or a certain process in university entrance, just let me know. Okay. Okay. ปานิธิจะเอาย้ายมานั่งนี่แล้วกิจภูทิพย์ครับโอเคครับแล้วก็ธารานั่งนี่นะแล้วก็กรกรเลิกเล่นไพ่แล้วเหรอกลุ่มนี้จะนั่งเล่นไพ่กันอยู่แถวนี้หรือว่าวันนี้ยังเช้าเกินไปอยู่เอาเช้าเลยศิลวิทย์สุขีนะครับแล้วก็รวิพลเห็นหน้าอยู่นะครับโอเคหายป่วยแล้วนะเมื่อตอนนู่นนะครับพิมพ์ศีลนะครับพิมพ์ศีลฮัลโหลพิมพ์ศีลไปไหนปล่อยว่างนะครับเต็มภูมิครับเต็มภูมิอ๋อโอเคเต็มภูมิทีทัศน์เข้าห้องน้ำนะตะกี้นะเสื้อกันหนาวตัวเก่งเขานะลายมังกรนะโอเคลายสีแดงครับทีทัศน์พี่ชานันนะครับอยู่ด้วยกันนะครับสรุปพี่ชานันได้อาบน้ำนะครับเรียบร้อยนะครับรอดอนะอ๋อได้อาบทุกวันนะครับแจ๋วเลยสะอาดดีด้วยแจ๋วเลยโอเคกลับมามีอาการกล้ามเนื้อล้าอักเสบปวดอะไรบ้างครับปวดหลังขาเลยนะครับแจ๋วเลยนะครับครูฝึกนะครับอยู่ครูฝึกพัดพาคินจะนั่งนี่อ๋อไปนู่นแล้วนะครับศิลวิทย์โพขีดไปไหนแล้วศิลวิทย์โพขีดไปไหนแล้วครับคนเนี้ยเจ้าของคอมพิวเตอร์ไปไหนแล้วศิลวิทย์โพขีดชอบไปนั่งเรียนอีกห้องนึงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันมีนั่นแหละคำชี้แจงอะไรของเขาอ่ะมาอะไรกิจกรรมศึกษาดูงานณชนนท์นี่เรียนแบบไม่คุ้มค่าเทอมเลยนะไอ้ณชนนท์เนี่ยไม่ค่อยอยู่ไหนเนี่ยเขาห้องเรานี่เนี่ยนะครับมันมีมากกว่านี้อีกอันนึงอ่ะข้อ1ข้อ2อะไรเขาบอกว่าไม่ให้นักเรียนไปเรียนอีกห้องเรียนหนึ่งอ่ะครับก็ต้องห้องนี้แหละแต่ห้องนี้ไม่ค่อยมีคนเตะบอลแบบติดพันอะไรอย่างเงี้ยนะเขาไม่ให้เล่นฟุตบอลกีฬาใดๆในห้องเรียนนะครับมีใครห้องนี้มีเล่นฟุตบอลแล้วเตะบอลแล้วไปโดนโปรเจคเตอร์ล่วงลงมามีไหมเอาจะเป็นม.อื่นอย่างเงี้ยเหรอม.4 ม.5อย่างเงี้ยเหรอมีใครเตะบอลมาอัดโดนหน้าจอแล้วมันแตกมันเล่าเนี่ย
รับสมาร์ทบอร์ดโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ห้องนี้นะถ้าเราจะพบกันตอนบ่ายนะครับเขาบอกว่าถ้าไปเล่นฟุตบอลนะครับขอให้เลิกเล่นก่อนเวลาเข้าเรียน10 นาทีมีใครไปเล่นฟุตบอลหนักๆไหมห้องนี้ไม่มีนะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เวลาเรียนนะครับห้ามห้ามหนีไปเล่นบอลนะครับห้ามไปเล่นบอลระหว่างคาบเรียนหรือว่าไปกินข้าวนะครับเป็นข้าวโรงอาหารเปิดไหมตอนบ่ายๆไม่มีนะหรือว่าตอนนี้มีใครหนีไปกินข้าวครับถ้าร้านค้าเขายอมนะครับยกจานข้าวมานั่งกินในห้องนะครับโอเคไหมเอาข้าวมากินในห้องเลยนะครับจะได้ไม่ผิดกฎเขานะครับแจ้งคุณไว้อย่างนี้นะอย่างนี้กฎระเบียบเขาทำไมเน้นย้ำมาหลายรอบไม่รู้เกิดปัญหามอไหนครับโอเคครับทีอยู่ตรงนี้นะครับสรุปห้องนี้มีที่เรียนกันหมดแล้วหรือยังครับมีคนไหนยังไม่มีที่เรียนนะมีคนไหนยังไม่มีที่ไปใครยังไม่มีที่ไปครับถ้าไม่มีที่ไปก็เรียนม.6 ต่อไปกับรุ่นน้องอีกรอบนึงฮะไปพักผ่อนออกฟอร์ดเหรอคุณได้ยินด้วยออกฟอร์ดไอ้ผมนึกว่าคุณจะไปพักผ่อนออกฟอร์ดเลยเหรอแฮร์รี่พอตเตอร์นะสุดยอดคุณก็ต้องรับอากาศหนาวนะเอาโอ้ยังไม่มีใครรับคุณอีกเหรอยังไม่มีแล้วกะจะไปเรียนมอลำอ๋อได้ชื่อเข้าอยู่นะครับรัตนะเรียนรามนะครับใช้ได้อยู่ก็ชีวิตจะเป็นอิสระดีนะเพราะว่าเรียนแบบมหาลัยเปิดนะพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปนะครับธนวิทย์ครับธนวิทย์โอเคครับมานั่งรอเช็คชื่อแล้วพิมพ์สีเปล่าสดุดีครับรัตนะมานี่นะครับโอ้รัตนะแต่งตัวเรียบร้อยด้วยวันนี้เสื้อใส่ในกางเกงด้วยนะครับสุดยอดมากศิวกรนะครับศิวกรแล้วก็ณัฐพลแอลทางนี้นะครับชยุทธพลครับยุทธพลเห็นเดินอยู่ตรงเนี้ยตะกี้ไปไหนแล้วอ๋อโอเคครับกรครับกรครับอภิโชติจะอยู่ข้างหลังโอเคครับชานนท์นะครับเรียบร้อยนะชานนท์ไม่ได้ไปไหนนะครับกมลสิทธิ์ขอดูหน้าหน่อยครับโอเคโอกำลังง่วนอยู่เลยครับสุภารัตน์ครับสุภารัตน์หลับแล้วสุภารัตน์ริมฝาผนังณัฐพลเอ็นตัวใหญ่อยู่ทางนี้พามไปเนี่ยมีอยู่ไหนเนี่ยนี่เหรอโอ้พูดภาษาญี่ปุ่นเหรอใช่ไม่ก็ตายแล้วพามตลกหัวเราะนัทดลครับนัทดลอริยวุฒินั่งนี่นะครับภูริศักดิ์ตามสบายภูริศักดิ์หลับเหรอวสันตพัฒน์นั่งนี่นะครับห้องนี้ไม่ค่อยมีปัญหาห้องนู้นแอปเซนต์อะไรไปกันมั่วเลยครับ604 Oh no, it's IS, right? I'm stupid. I have to send it to IS, not physics. IS. Where is IS?
EN this ส่งผิดจะไปส่งอันนี้ก็ไปส่งผิดแล้วเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยต้องมาใส่ใช่เหรอเอาแอนลีครับผม until มันมีคนถ่ายวิดีโอแล้วรถไฟไหม้แล้วมันมีแซนดี้เขาอยู่ข้างในแล้ว 11 right we still have 30 minutes okay let's continue the the content in physics okay that's beta decay okay so that we would not waste our time okay there are two processes in beta decay the first one is ทำไมไม่ติดokay the first one is beta plus decay okay we start with the proton and we end up with neutron okay it means actually that one of the quarks okay becomes the dark quark and during this process because we start with the positive charge it's going to emit a positive charge particle and that is and that's the positron and during this process we're going to have also electron neutrino as one of the outcome. This is the actual process that take place. The next one is beta minus decay. Okay, you start with the neutron. ทำไมผิดปกติที่ผมสอนฟิสิกส์เพราะว่าเนื้อหามันจะไม่ทันหรือคุณจะเรียนอะไรIS ว่าคือผมกลัวไม่ทันไงเขาประกฏเขาอะไรส่งวันสอบมาแล้วเราเท่าไหร่เราเขากำหนดวันสอบมาแล้ว no เขากำหนดวันสอบมาแล้ววะเนี่ยปรื๊ดนะครับเขากำหนดวันสอบมาแล้ว20คุณสอบเท่าไหร่นะ12 ถึง 16ป่ะใช่ไหมครับแล้ววันนี้เท่าไหร่24แล้วมันเหลือไม่กี่16ปัดชิมคุณแล้วใช่ป่ะมันเหลือไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวมันจะไม่จบบทที่อันนี้ของเราบทที่7นิวเคลียร์นิวเคลียร์ฟิสิกส์นะครับก็เลยขอว่าเนื้อหาฟิสิกส์ไปเพื่อว่าเดี๋ยวมันไม่ทันขึ้นมาเดี๋ยวสอบไม่ถึงเนื้อหาเดี๋ยวคุณก็จะว่าเรียนไม่ครบเนื้อหานะครับผมเคยเจอนะที่ประชุมของภาคไฟฟ้านะครับนิสิตนักศึกษาภาคไฟฟ้าตกวิชาแคลคูลัสสาเหตุก็คือรุ่นคุณโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆของคุณคือข้อดีของการมี TCAS ก็คือว่าคุณไม่เครียดใช่ป่ะเวลาคุณสอบสมัยผมต้องเอนทรานใช่ป่ะอ่านหนังสือกันหัวงอกไม่ค่อยได้นอนครับแล้วก็ผมเตรียม6 เดือนก่อนสอบเอนทรานมันจะเครียดแต่ว่าเราไม่ใช้คะแนนเกรดอะไรกันเลยยื่นตอนนั้นเนาะสมัยคุณเป็น TCAS เอาพอร์ตโฟลิโอไปยื่นใช่ป่ะรวมกับเกรดใช่ป่ะแล้วรอบแรกของคุณรอบแรกที่คุณยื่นเทอม 1เลยป่ะใช่เทอม 1ไหมครับยื่นพอร์ตประมาณต้นเทอม 2ต้นเถอะแจ๋วมากเดี๋ยวมันมีข้อเสียตอนนี้ผมอยู่ในชั้นมหาวิทยาลัยที่เราประชุมภาคกันก็คือว่าบางที่คุณยื่นพอร์ตตั้งแต่เทอม 1แล้วพอคุณทราบว่าคุณมีที่เรียนแล้วคุณก็ไม่ตั้งใจเรียนคุณก็ไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนก็หนักสุดก็คือคุณไม่มาเรียนกันเลยแล้วก็พอคุณไม่มาเรียนห้องมันก็ว่างพอห้องว่างปุ๊บคุณครูโรงเรียนชั้นม.ปลายก็ไม่อยากมาสอนเพราะคนที่เหลือเรียนอยู่แค่5-6 คน
พอคุณไม่เรียนbasic calculus อะได้แก่มี take limit differentiation integration อะพอคุณเข้าไปเรียนโดยเฉพาะไฟฟ้านะสาขาอื่นมันก็ตรงเหมือนกันอะก็คือพอคุณไม่ถูกให้เรียนวิชาพวกนี้นะครับ พอคุณขึ้นปริญญาตรีปีหนึ่งไปเจอวิชาแคลคูลัสคุณตกกันแล้วพวกอาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างผมก็ถามว่าเหตุผลคืออะไรอ่ะทำไมคุณไม่เรื่องผมถามสืบดูเขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่าลิมิตหนูยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะก็คือคุณไม่เรียนตั้งแต่ชั้นม.ปลายอ่ะโอเคปะมันก็เกิดปัญหาคือพอคุณรู้ว่าคุณได้มหาวิทยาลัยแล้วคุณก็ไม่เข้ามาเรียนกันแล้วคุณครูคนน้อยก็ไม่อยากสอนอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับนี่คือคุณดีใจช่วงนี้แต่ว่าพอขึ้นปริญญาตรีไปอ่ะมันเกิดปัญหาแล้วอย่างไฟฟ้า38คนอ่ะไฟฟ้า38คนตกแคลคูลัสไป11คนนะครับก็เป็นอัตราส่วนที่สูงนะสายตรงไปถึง F เนี่ยครับไม่ผ่านเนี่ยครับโอเคป่ะแล้วมันก็เกิดปัญหาคือว่าวิชาในปริญญาตรีอ่ะบางคนตกมันไม่มีสอบซ่อมนะตกก็คือตกเลยแล้ววิชามันเรียงถัดกันกันไปเข้าใจป่ะถ้าคุณไม่ผ่านตั้งแต่วิชาปีหนึ่งอ่ะคุณก็ลงวิชาปี2ไม่ได้ซึ่งมันจะต่อไปเงี้ยไปทุกชั้นปีนะครับแล้วทำให้คุณเรียน5ปีอ่ะโอเคไหม5 ปีปริญญาเดียวประมาณนั้นนะครับคือคุณจะจบพร้อมเพื่อนคุณที่เขาเรียนพวกหมอหรือว่าเรียนพวกเภสัชไปเลยโอเคไหมเภสัชมันก็ใช้เวลาจำนวนปีเยอะกว่านะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็ผมก็เลยขัดตามสบายผมก็ไม่อยากให้แบบว่าให้คุณขัดเนื้อหาไปนะเดี๋ยวไปเรียนในชั้นปริญญาตรีแล้วจะเกิดปัญหานะครับแม้ว่าคุณจะสอบต้นกุมภาก็ตามเดี๋ยวว่านี่มันก็ปลายของมกราแล้วนะดังนั้นจึงขอว่าด้วยเรื่องเนื้อหาของวิชาฟิสิกส์ใน IS ไปเลยนะครับโอเคthe next one is that it's beta minus decay okay the neutron is transformed into positron okay in order to create a positive charge particle we're going to need to have a compensation the compensation turns out to be the creation of an electron okay as the output and one of the thing is the electron antineutrino okay which is very hard to detect the whole process could be written in this form okay dark quark which has only 1/3 charge okay it's minus charge right and up quark is positive 2/3 okay and we get 1 electron as well okay if you combine 2/3 and minus 1 you're gonna get minus 1/3 okay negative 1/3 that's the beta minus decay and here is the beta plus decay you start with up quark and you end up with the dark quark which has minus 1/3 charge and you get also positron as the output when you combine minus 1/3 and 1 okay you're gonna get 2/3 as same as the input okay this is the Fermi diagram okay which is actually the stuff in the bachelor degree but you can see it correspond to our topic right here of course this is the beta minus decay you start with the neutron and one of the dark quarks okay usually you know that neutron has 1 up quark and 2 dark quarks right one of the dark quark okay changes to the up quark like this and during this transition process it's going to create a W minus boson and this W minus boson will create the electron okay and electron antineutrino when we have the antiparticle of the spatial particle like
neutrino, the direction of the arrow here would be in the opposite way. Okay, these denotes the antiparticle. That's why we get the reverse direction of the arrow here because it's antiparticle. If you have the same figure for the beta minus, beta plus decay, you're gonna have electron neutrino. The arrow of this process will be turned in the opposite way. Okay. Now let's talk about the mass, which is one of the major or most important quantity in physics. In equation 63, that's the beta minus process. This is the first beta decay type that human pay attention to. We start with we start with neutron, right? And we would like to see the mass excess, and after that we're gonna convert mass excess to be energy, right? We start with neutron and we get proton and electron and electron antineutrino, which is very hard to measure. Okay, the mass of the neutron in mega electron volt per c square is 939.57. Oh, one of the things that I would like to mention is that in our final exam, the school has the policy to not let us use the calculator, the electronic calculator, because that's the caution, the notice from the Ministry of Education. Okay, they do not allow us to use the calculator anymore. I don't know why, but as you can see here, we need to deal with some tedious numbers. Okay, we have several digits. I don't know how we can solve this problem without the calculator. นะครับเขาไม่ให้ sorry, what is the way to solve this problem when we don't we are not allowed to use the calculator เราจะแก้ปัญหาไง brute force okay by hand only. They didn't know that in some subjects like in physics we cannot have the result in integer. Okay, it's acceptable if the exam forces you to explain about the electron orbit 1s2 2p3 or something like that. It deals with the simple integer, right? But this one is gonna full of decimal number, but we are not allowed to use the calculator in the final exam. Yeah, let's see what is going to happen. I don't know why. Maybe they feel that you get too much advantage over the typical student or other subject. I don't know why. นะครับเขาไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับในข้อสอบปลายภาคนะครับดังนั้นก็ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับเขาไม่รู้บ้างเลยว่าเราจะต้องคำนวณ mass defect กับ mass defect mass กับ mass excess นะครับซึ่งเนี่ยคุณดูอันนี้ไม่ได้ฟ้องนะผมให้ดูในรายละเอียดนะครับว่าเรื่องของเรามันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขจะคิดยังไงเนี่ยคิดมือแล้วกันนะครับโอเคมันปัดไม่ได้เพราะว่ามันคือถ้าปัดปุ๊บมันจะเป็น number of nucleon ทันทีซึ่งเป็น A ไงแต่ถ้า mass atomic mass มันต้องเป็นทศนิยมอยู่แล้วตามที่เขาเรียกว่าอะไรตาม nature ธรรมชาติของฟิสิกส์ค่าวัดมาอย่างเงี้ยสมมติเราปัดมันเท่ากับว่าเราไม่เคารพความละเอียดของค่าที่เขาวัดก็ใช่ไงก็นักฟิสิกส์เขาวัดมาอย่างเงี้ยมันจะให้เป็นเลขอินทิเจอร์ธรรมดาไม่ได้ไงเขาไม่เข้าใจเราว่าเนื้อหาของวิชามันเป็นแบบนี้แล้วไอ้พวกทศนิยมนี่แหละมันสำคัญเพราะว่าเวลามันหักล้างกันมันคือ defect mass กับ mass excess ซึ่งไปคูณกับ935มันจะกลายเป็น energy ทันที binding energy แล้วเขาไม่ให้ใช้นะผมก็
งง งั้นเดี๋ยวผมสร้างตารางคูณเลขให้คุณท้ายข้อสอบมาแล้วกันนะ คุณไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขนะ แล้วผมจะบอกว่าเลขเนี้ยคูณกันได้เท่าไหร่นะครับ คุณก็ลอกไปเลยนะ อย่างนั้นนะ หาทางออกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จนปัญญานะ ปกติก็ใช้กันมาตลอดนะครับ หรือว่าคุณครูโรงเรียนไปฟ้องกระทรวงศึกษาบอกว่าใช้เครื่องคิดเลขนะมันได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยเนื้อหาแล้วมันหนีไม่พ้นเนี่ยมันทศนิยมมันลึกมากนะครับโอเค let's continue สาเหตุที่ผมต้องพูดเพราะว่าไปเจอโจทย์อันเนี้ยมันก็เลขมันลึกนะครับแล้วจะไม่ใช้เครื่องคิดเลขก็กระไรอยู่ anyway let's go ahead we start with the mass of the neutron which is 939.57. The unit of mass is mega electron volt per c square. And the mass of the proton, which needs to be deduced from the input value, it's 938.27. Okay, you can see that it's a little bit less than the mass by the neutron mass. And the mass of electron, which is much smaller than the mass of the nucleon, like a neutron or proton. And what the physicists right now doesn't know is the mass of electron antineutrino. We're gonna leave it like that. This is typo, okay? It's not positive sign, but rather it's minus sign. Okay, it's not plus sign, it's minus sign. Because minus is distributed to this term, it's going to remain minus as well here. After the calculation, we get the difference as 0.789 mega electron volt per c square. Because at the moment the physicist doesn't know the exact value of the electron antineutrino mass, so we're gonna leave it like that and say this is not the exact equality, but rather it's an approximation, so 0.789. And some physicists believe that the mass of the electron antineutrino should be in between 10 to negative 4 or 10 to negative 3 electron volt per c square. You can see that the unit is much different, right? 1 and 1 million, and this one is less than 1 eV, 1 electron volt, so it's 10 to the 4, 10 to the 3. So it can be neglected actually in this equation because the value is much smaller than the mass of the neutron and proton, even after the deduction here. Okay, once we know the mass exists, we can convert it to the energy easily, okay, because c square and c square would cancel each other, and that correspond to the exact unit for the energy. So we get the mass excess for this process as 0.789, which is still much higher than the energy in the electron orbits, right? The electron jumps from one shell to another shell, from one orbit to another orbit. It would be on the order of few eV, right, electron volt, but this one, even after the deduction, the difference, you're gonna get the energy 789,000, okay, which is much larger than the energy in electron orbit. So it's still significant to our consideration. The electron neutrino emerges from, for example, this process. We start with the neutron nitrogen 12, and we get carbon 12, which is the typical isotope of the carbon in our environment. And the next one is the positron, okay, because one proton
turns to be neutron, right? So we reduce the number of proton by 1. It means 1 proton changes to the neutron, okay? And we get the proton as the output. And of course, we get electron neutrino, which doesn't have zero mass. Actually, it's not exact zero, okay? It's an approximation. And the neutrino has the following properties. First thing first, it's not positive, nor it's neither positive nor negative. So it's neutral in charge. With this property, it's difficult for physicists or any experimentalist to detect the neutrino. One of the hot topic in physics is the measurement of the neutrino mass. Okay, if you have much interest, and if you go to the faculty of science, especially in the department of physics, one of the topics that physicists are considering is the mass, exact value of the mass for the neutrino or electron antineutrino. Because it doesn't have any charge. You know, if a charge that has, if a particle that has charge can be easily detected by physicists because they can let that particle move, okay, with a certain value of the speed. And if we let that particle move in the area which is full of magnetic field, you can measure the curvature or the radius of that circular movement, right? And when you know the radius of that movement, you can convert it to the mass easily by using the formula R equal to mv by qb, right? Assume that you know the intensity or the magnetic flux density. Okay, well, for this reason, the neutrino doesn't have any charge, so it's difficult for us to detect or to know the mass of the neutrino. Another thing is that this particle is very light. The mass is much smaller than the electron, but physicists believe that the mass is not zero. Okay, recent experiments suggest that neutrino doesn't have, definitely has a mass, but the value of the mass is uncertain, perhaps less than 1 eV, 1 electron volt per c square. Okay, it's still an unknown quality to human right now. Of course, because neutrino belongs to the boson, right? Boson group. The spin number is 1/2, and it has very weak interaction with other matter, so making it difficult to detect. Okay, if you want to keep the story in physics in a forward way, you need to study something about neutrino, which is a difficult task actually. Okay, the positive beta decay cannot occur in nature easily because usually once you start with proton, the proton would have less mass than the neutron due to the and a portion dedicated to the charge, right? And in the process in nature would take place easily, would be the process that has more binding energy in the input than the energy at the output. But the beta plus decay or the positive beta decay has a different feature. You start with less mass, okay, the particle with less mass than the output mass, so it cannot occur in nature, but for some process this could happen. And you end up with the
the positron and electron neutrino. The reason why this process doesn't occur because the mass of the neutron is greater than the mass of the proton. So it's possible to have more energy at the output than what you have in the input side. The positive beta decay can happen in some cases when the daughter nucleus has greater binding energy than or lower total energy than the mother nucleus. Okay, now let's talk about uh, the series or the decay process that can take place in nature. Physicists discovered 4 processes, and they ordered in the sequence of the mass of the ending product. Okay, you know that bismuth is the last nucleus that is stable to rust, right? Bismuth has 83 protons. Okay, so all these 4 processes ends up with the nucleus which is very close to bismuth, and that's called lead, PB lead. Okay, lead has 82 protons, okay, which is only 1 proton less than bismuth. Well, the first series is uranium, okay, but this uranium is the 238 isotope of uranium. Of course, uranium has 92 protons. You can see that 92 is greater than 83, so this nucleus would not be stable. And the next one is the process about uranium as well, but it's uranium-235. Uranium-235 or 235 is more active than uranium-238. Uranium-38 is more stable than the 235 isotope. What you can see is the half-life, okay, which is 4,000 million years for the uranium-238. And the actinium, which is the name of uranium-235, because uranium-235 is more active than the actinium, than the uranium-238. So we're gonna call this process as actinium, okay, which is another name for 235 isotope. You can see that this one would have only 700 million, 700,000 million, right? 700 million years. And another series is thorium, okay, which starts from thorium, which has only 90 protons in the nucleus. The half-life is even greater than the uranium isotopes. And another one is neptunium. Neptunium has 93 protons. The half-life is 2 millions. Okay, you can see that when the nucleus is weaker, is less stable, and the half-life is shorter than the uranium, which is smaller, or even the thorium. Thorium has the half-life around 14,000 million years, so it's quite long. All of this half-life period is greater than the life of the human cycle, right? For one life. Ending product would be 82 for uranium and 82, but that's correspond to lead, but the number of nucleon is different. You get 206 from the uranium series, you get 27 from actinium series,
and you get 208 from thorium and 209 from neptunium. There are, at least we can see that there are 4 isotopes for the lead, right? Now we arrive at the decay process, which is illustrated in a diagram like this. This is the example of the 4 series, and we start with thorium 232. Thorium has 90 electrons and 90 protons in the nucleus. If you go lower left, it corresponds to the alpha process, because you lose two protons and 4 nucleons, and 2 neutrons and 2 protons to become radium. Radium has 88 protons, okay, and it's gonna go down further to actinium, and you lose 1 proton, and that's why it's called actinium. Here you have the same number of nucleons, but you have 1 proton less. Okay, you lose 1 proton. Proton changes to neutron, and later it's gonna move further to thorium. No. This one means 1 neutron turns to be proton. That's why you get actinium. It's actinium. The reason why is we get actinium is because we have 91 proton. And if you go further, 88, right? And 89, and then 90 again to thorium. But here we lose already 4 nucleons, and we have only 228. Okay. Further, you go lower left, okay, and it corresponds to the radium 224. You lose 4 nucleons and you lose 2 protons, and that's why we get again radium, which has only 88 protons. And if you let it go further, it's gonna be radon. Okay, we lose 4 nucleons. It means you lose 2 protons. And radon has 86 protons, right? And then in the nature, the radon turns to be polonium. You lose 4 nucleons and again 2 neutrons. This 80, 88, 86, and here is 84. Okay, we get 84 proton in polonium, and furthermore, we're gonna reach lead to 212, and it corresponds to 82. Okay, 84 and 82. And once you go lower right, it's gonna be bismuth, which is the last isotope that is stable. Bismuth are 212. Okay, the same number of nucleon, but we lose 1. We get 1 more proton. Okay, and if you let it go further, it's gonna be polonium, 1 way on the right, and another way on the left is gonna be TL. What is the name of TL? I forget because only once per year.ศิริวิทย์ว่าไงฮะ Yeah, thallium, right? Yeah, it's pronounced like this. Okay, it's written like this, thallium. Yeah, we have 81 proton for this element. Okay, the time is over. I'm gonna let you change your clothes to go to the football subject. Okay, see you on in the afternoon, right? Bye bye ครับ สวัสดีครับ พบกันตอนบ่าย สวัสดีครับมีใครอยากไปซื้อชุดไหม
Holy Spirit